Salang asin, maumaw, kantama, maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo, mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. In Tandem. Kaiba sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Mga tugang, good morning. Welcome sa Riding in Tandem. Alagad Pagaldo na Sabado, riding solos na kita. Maginibanan na abot ng 8:30 sa Riding in Tandem. Paabutan taning good morning. Sa tuwing mga parantabay, kumusta ka mo dyan? Makonsuelo do ang buhay ng tao, ano? Urog na pag medyo nagkakaedad ka na. Pag may edad na, pagbabanggi kung kasorin, dapat ka na magturog. Amang sakit magturog pag may edad na. Minsan pati pinakalawig ng 4 o 5 oras na turog mag-aga. Kaya abang pitiw ka mamantinir. Ngunyan kung kasorin, dapat ka naman magbuhat, magtrabaho. Saka ka man na makakamati ng grabing marina tungka. O yan. Yan ang namamatikan mga taong may edad na, kaya maswerte ka mong mga hubin pa, ang pagturog madaliun sana. Paabot ng tanay nga, good morning, so tayo mga parantaba, pasalamatan ko pala ang management ka na periodikong Bicol Mail, iyon, inot na nagtao sa tuya kang kadardakulang kalendaryo para sa taon 2021. Kaya igwa na tulos kita ng kalendaryo para man sa masangling taon. Pirang aldaw na lang, matatapos na po ang taon 2020. Goodbye December. Welcome January. Out pamalugod. Pag tungtong kan January, puro na buhay na saan magabot sa tuya. Ining taon 2020. Garo bakong maugma para sa mga Pilipino. Tayo inabot kita ng grabing maray na kasakitan, saka inabot kita ng grabing maray na mga kanimalasan sa buhay. Sa rungan isip ka para isip ko, ining pag-ulakit bagakan COVID-19, ngunyan baga tinugutan na ang mga taong magruluwas ng arong, tinugutan na ang mga taong magtrabaho, tinugutan na ang mga taong makarani sa kapwa. Ang problema, takunyaon ka sa mga taong lugar, di mo manaaram na kung sa isi ang mga taong nakakaulay mo, nararanihan mo, saka nasa saangab mo. Dahil mo aram na ito pala na positive, ito man nag-positive, dahil niya man aram tamay man siyang namamati sa sayang lawas. Kaya nga pig-emphasize kang gobyerno, ining social distancing sa kapaggamit ng face mask, saka face shield. Garo yun ang pinaka madaling pagi. Ang problema man, may mga kababayan kitang ang face mask, palibas sa garo napupuot paghangos, iyan face mask yaon sa kuko. O ini man face shield na garo nakakaulang, lalo na kung medyo malibog-libog ang salming kayo ni, ginagamit sa naman na garo turban, ini nga mga face shield. Kaya halos maamaning nga pakinabang. Iyon na niya ang pinaka-paagi, iyon na yung pinaka-simpleng paagi na paggamit ng face mask, makanultol kita, siri man ang paggamit ng face shield, makanultol man kita. Ito sa ngunya na ang tao dahil naman pig-lockdown, tinugutan ng mag-rulwasarong, gulpi na kitang nakakampang, gulpi na kitang nakakaulay, pero dahil taaram na positive pala sa COVID-19, itong mga nakampang ta, saka mga nakaulay ta. Kaya huri na kan madiskuburit ang kita, nagmamati-mati naman.
si Dave Doliano asin Irvin Borja ang Riding in Paragos Tandem. ka na riding in tandem, ang swab testing, inaabot naman yun yan ng mga 3,000 labi. Inikutan ang pinakang madaling remedyo ay takon ikabaga na contact tracing. Araw kayo ng ginigay mo kan City Hall. Sagod ka na KBP sa mga announcer. Kung sa pagtubod ng kaigwa ka mo ning contact duman sa mga taong positive, pigsuswab tulos. Ay ngunyan kung uunoy-unoy mo ang bayad sa swab testing, mga 3,500 ang bayad mo. Pero kung siguro kagustuhan kang gobyerno na kamo magka-swab test, libre. Kung sarabay-sabay, baadayin na kaya kang gobyerno, sa kabaadaan machine di sa Bicol Medical Center, magkadiferensya. Takong kadakul-dakul na ang nagagamit, mayo ning paingalo, ay daw ang makina yan na magkakaigwa ng diferensya. Kaya siguro sa dapat na makuha ning patamang kang gobyerno, kung napapanoan pag swab libre na sana, tanganing di na kita masakitan. Isipon mo ikang iya duman sa contact tracing, nagkaigwa kang iya ng contact duman sa nagpositive, hala, ikang niya i-quarantine, ay halawin ko ng 14 aldaw. Saka pag ikapan pig swab, haluin mag-abot ng resulta, lalo na kung may bayad na day ka man nakakabayad. Bangon Banwan Report. Igwa na kitang 11 minutos bago alas 8 ng aga. Yaon sa linya, ang sa tuyang Manila correspondent, si Darius. Hello Darius, good morning. Yes, Dave, good morning. Maray na pagka-aga, good morning sa tuyang mga parantabay. Ngunyan na pag-aga. Matapos itong linog kasudma, digdi sa Metro Manila, tapos na mga tren, ipinapundo ito, Dave, hapon na ibinalik si operasyon. Pero itong LRT2, itong line 2, hanggang sa ngunyan, pinundo si operation kay ito. Ining line 2, iyon ito, Dave, mga tugang ng nagbabiyahing Santulan Pasig, pasiring duman sa Doroteo Jose, Recto. At kasudma, ining linya kan MRT, itong nagbabagta na EDSA, paghali dyan sa Top Avenue sa Pasay, pasiring duman sa North Avenue hanggang OCBC, nag-aagi dyan sa pinundo ini. Halos ining MRT alas 3 na kasudma kuyang giraray nag-resume si operasyon, tapi mga engineer kan DOTR kung may news I think release na nasa itaas kan kuya nasa itaas, halangkaw na maray baga kaya ini, kaya medyo kung may mga crack talaga o pwedeng may diferensya, posibleng magkaigunin na problema, kaya rin iparo ining maray. Pero kasud mga alas 3, sin ngunyan balik sa normal operation. Maging ining line 1, ining haling Baklaran, pasiring duman sa Monumento Caloocan, regular naman ini Dave na nagbabiyahe. Halit dyan sa nag-aagis dyan sa Pasay, diretso dyan sa Makati, Manila, hanggang Caloocan pabalik. Ini line 1 ini kang LRT. Ini man mga tren kan PNR paghaling Alabang pasiring sa Divisoria, sin FTI Taguig pasiring duman sa Malabon, normal nang nagbabiyahe. Dahil ini pinundo si tren palibasa nasa ibaba ini Dave, kaya daing problema. Ito lang na mga nasa itaas si pinundo si operasyon na pirang oras haloy-haloy. Alas 3 na kuyan giraray resume si operasyon. Kaya para duman sa yung mga kababayan na hali dyan na gustong maglunad sa LRT, MRT, PNR, balik na Sanpal, ito na lang na... Darius, di madali na baga New Year. Kadakol kita nga mga kay manuang Bicolano ang gusto mag-uruli, tama New Year nga kami duman sa Naga, duman sa Bicol.
may biyahinaan na bus pasiring din sa Bicol. Mayo pa Dave. Mayo pa ang rutang pasiring dyan sa Kabikulan na mga bus sali din sa Metro Manila. Si may mga private vehicle lang, iyo ang makakapuli, may travel pass, dangan na medical certificate na ipipresentar pag-abot dyan sa may boundary kan Quezon na Sin Camarines Sur sa may Del Gallego, para tugutan na makauli kung saan man na banuaan lugar sa Kabikulan. Kasuod nga ni Dave na Pasko, kampit sa 24 tambak si pasahero duman sa Paranaque Integrated Terminal Exchange at mayong bus nin biyahe, apwera lang itong mga pasiring dyan sa Batangas and Cavite, pasiring man duman sa Pampanga and Pangasinan. Iyo lang to si mga buses, pero kadakol si pasaherong pasiring dyan sa PITX na dai na akomodar, luhaan, nagpuruli giraray, at dai nakapuruli. Yan Dave si sitwasyon. Ang terminal dyan sa Cubao na pigdadalaw kan mga Bicolano nga maurli, garo mayong kataw-taw niyan. Mayo Dave, Gustown ito niyan. Dahil papig tugutan si pasiring sa Legazpi, dyan sa siyudad kang Naga, maging si pasiring dyan sa siyudad kang Lucena, mayo pa ining biyahing pig tugutan Dave. Kaya halos talagang mamundo si Pasko kan ibang mga kababayan niya to na gusto ko tanang makaibanin sa idang pamilya sa mga probinsya, alagad mayo po nin biyahe. Pero itong may mga stadiring bihikulo, dire-diretso si pagpulik pasiring po dyan sa lugar na yan. So yan Dave ang sitwasyon kaning mga transportasyon sa Dar si pag-shopping man kan mga kababayan ta kan despiras kan Christmas. Talagang ang mga tao intirong igot-igot. iyo. Grabe itong mga bistadong mall di sa Manila, araw kan Mega Mall, ining SM Mall of Asia, dyan sa may market sa Bonifacio Global City, halos tambak Dave si tao, mahiling mo, akala mo kuyan daing pandemic, daing coronavirus. Grabe si tao, mahihiling niya to na talagang tambak kasin pasyaran ito pong mga darakulang mall. Pero sa ibang lugar Dave, mahiling mo normal na maray ta si Portukan kampit sa benching kung itong 24 banggi. Normal na mayo kanin mahid na dagog na putok na araw ito nagsarong oras ni Portukan ay ngunyan pasaro-saro, talagang maninibago ka sa sitwasyon ngunyan. Sa pagsabat kang Noche Buena kang nakalipas na adlaw. Diantras tanto Dave, ining sarong makaragirhat na nangyaring kuyan krimen digdi po sa Barangay North Signal sa siyudad kan Taguig. Noche Buena ng gayo Dave, nagsabat kan Pasko, binitay si sayang duwang aki, 3 years old ansaro 1 year old. Akan sarong ama pigsasabing grabe ng marayan kamunduan, depresyon. Nawaran siya nin trabaho maging si sayang agom. Paskong gayo ginadan si sayang duwang aki. Asin pigsasabi sa report kan PNP, pigkakalkal kan PNP na ining sayang agom na inot ng pigsasabi niya na nag-suicide sa pagikan pagbitay, siya pa ang guminadan. Padagos ining pigi-imbestigaran kan mga tauhan kan PNP taging sa pagi ni Police Colonel Celso Oy, Rodriguez. ano to binirita na si mga aki niya? Depression Dave, itong pigsasabing mundo grabe ang sa iyang kamunduan ta dahil nawaran siya ng trabaho, siguro mayong paghanda, pero may nagiiwal dangan si sa iyang agom, binitay si sa iyang aki aldaw nag-ayunin na Pasko. Alas 8 kasudma kan madiskubre ni kan mga kataraid dyan po sa Barangay North Signal sa siyudad kan Taguig. Ining si Aiko Siansunko, 29 anyos na nasambita ng lugar. Pagkatapos na gadanon itong sa iyang duwang aki, nagprobar na nagbitay. Ang ngunyan, pagkakwakan lubid, medyo si lubid, bakong gayong matatag, napatod. Dangan napalak itong nakakunan niya kan lubid. Dahil siya nagayo nabitay, pero namarkahan itong sa iyang liog. Dahil siya na binawianin buhay, ta nagprobar manggut ano siyang mag-suicide.
alagad ay siya nagadaan, nag-surrender siya sa mga tauhan kan PNP digdi sa syudad kan Tagigon niya, nakakulong na siya kasong parasite ang sayang kinakaatubang, kaya ang grabing depression pala sa buhay iyo ang nagiging kausakan sa iyang paggadan sa iyang duwang aki mamundong maray na pagsabat kan sa iyang Pasko. Pero itong mga kapartida niyo kan agum niya, itong babae, nagtutubod na posibleng ginadan asin daiman talaga nag-suicide arog kang inot niyang pigisabi sa miyembros kan Philippine National Police. Yan dahil basta kuya makaragdagan na informasyon halig di sa Manila para sa OKFM, Darius Bikilio, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report. Salamat, Darius. Iguanan kita nga 2 minuto bago mag-alas 8 ng gaga. Totoo yan sa pag-aadal ka mga psychologist na ang depression sa pinakang magabat na problema kan tao. Lalo na kung medyo masisintiro ng sarong tao. Saka araw niya na Christmas. Ang Christmas kaya pagkukonektar ta sa masiro na pagkakan. Pag Christmas niya, dapat may mga bagong bado ang mga aki. Dapat niya ang mga putahe dyan sa lamesa kung pira-pira. Dapat niya maugma ang mga members ka na pamilya at makwarta. Ay kung ang mga bagay na yan, dahil mo man nakakamtan, saka masisintirong ka, ay madali kang maapiktaran. Iyo na didepress ka, ang bilog na paguna mo, ika na ang pinakadimalas ng tao sa kinaban, kaya pag di kinakaya, nahugot ang sarong tao, yun na nga na yan, si mga bagay na piguna niyang yaon sa iya, sa panoning Christmas, Mayo pa lang. Kaya siguro ang pinakang maray, akun takon igwa kita. Kung may mga masira na pagkakandi pa salamatan, ay kung mayo di mga ordinaryo sa ng kakanon na pwede na kikan babawion ta ang sa tuyang buhay. Si Dave Doliano asin Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iguanan kita nga sarong minuto bago mag alas 8 ng aga. Abot lang kitang 8:30. Tapag 8:30 ma-hook up kita sa LW para sa sarong special na programa kan SND. Bangon Banwan Report. Yan sa linya si Hil de la Cruz. Hil, good morning. Hil. Hello, okay. Dave, thank you very much. Maray na pagkagapo sa mga parantabay. Haros sa tabi Dave sa pagtapos man kan selebrasyon kan Pasko. Naubos naman kan mga nagtatraon ng mga kan mga nagtataon ng mga pamasyong handog, partikular na City Hall. Sa City Hall naubos na ang 27 barangay na tinawan ninda kaniyong mga pamaskong ayuda, pamaskong handog. Pero ang grupo ninda Mr. Lito Miranda na kung saan iniyo ang igwan na lang pala sindang tulong tatapusan mo niya na aldaw na mga barangay na tatawan ninda ning ayan karo pa mga pamasyong handog saka feeding sa mga kaakian, tulong barangay na lang palan ang barangay Sabang, San Felipe, Asinman, ang barangay Kararayan. Anak kung saan ngunyan na aldaw tatapusin naman ninda sana kung makukompleto naman ninda kuyan an intirong naga Hil. mga barangay kang naga. Hil, ano ngunyan uso pa man itong kan mga aki baga kita ay magbitay kang yan ng medyas, tas si Santa Claus niya, mabisita, bubugta kanyang kawatan yan na medyas mo. O ano nga yan, mga aki, nagtutuwid pa dyan, o nadiscovery kan mga aking yan palang kalukuhan sa naman. Pero dahil natubod ang mga aki kayan, dahil nga ning sa kuyang makuapong, maku 4 years old na, ano nga ko baby, nagbitay ka ng medyas, nalaganan man ni Santa Claus ning gift. Ay si Lulu. Di man nga tutuwag Santa Claus. Ang naglalagwang pala niya si dad nga sa kasi mami. Kaya aram na din ninda tabi Dave. Dahil siguro na-discover ninda di sa ini yung mga pagparasiril po siguro kan mga kaakian. Aram baga kayo na garo na na ninda. Nakukuya na ninda ni. Naarama na ninda. Okay, tabi Dave, balik kita din sa tutuyang pinag-tutukar.
Ngunya na aga tulong nga barangay ang tatapuson da kan grupo ninda Mr. Lito Miranda. Nakuha na ko kaya nandikit na entrevista. Anong ko yan? Anong grupo yan si Mr. Lito Miranda? Si mga ni Tabi Dave, si mga GL ini Just Love marimantala na ano man sa panahon kan pandemic saka ko niya nagpagkapasko nakatabang man ini sa mga nagtitios na mga mga kababayan sa di sila kay President Naga. Wala dikit yung entrevista kan Tabi Dave. Ay, marinaga po, amigo. Hindi po, last stretch me po ining kaming Sabado. Kung sabihin, ini na lang po ang panghuring tulong barangay sa 20 City. Ang samuyang lulusubod. Ang gusto ko sabihin po, Barangay Sabang, Barangay Tararayan, asin si Barangay San Felipe. So, natapos mi po si 20 City barangay. Liban digdiyo sa Barangay San Francisco at saka sa Barangay Dinaga, nagkaigwa po kami ng kaisipan ito bagang inaabot na Adapt Family Program na sala po. Kung sasabihin, mapili po kami ng tagsampulo na less fortunate family na kung saan tataanan niyo po ng regalo sa maabot na December 28. Yung alas 10 pagkaaga po dyan sa Plaza Rizal. Kung saan man, gaganapon po itong inaabot ng one time, big time. So, magkakaigwa po kami dyan ng feeding na naman. Dahil po ako nagpasala 5 lugar sa sentro ng Naga. Sa may Plaza 15 Martires, sa may General Luna, tapos digdiyo po sa may Ilias Angeles, tapos sa Luna Nina, and then the other one po, dahil ko lang po siya tanda. So, pagkahapon po, alas 2, magkakaigwa po kami itong inaabot ng motorcade. Kung saan, mananao po ang Just Love Kuya GNL, serbisyo publiko ng mga kawatan, toys, mask, face mask, kung ano-ano pa po, bagas, sardines, sa bilog po yan, 20 City, barangay ni Ciudad Naga. Okay, yan ang naging pa niya, Tabi Dave. Ayan, lagaro, last salbo ng mga panao mo yan na Christmas. Naku siya na natapos naman, sigabos na mga... Ining Just Love, pirakatao man na membro yan. Kada ko lang Tabi ni Dave, kada ko lang Tabi nagtatarabang digdi. Hindi pala, nagwala sinda ng mga supporters, nagsinda pala nagtatao naman ng serbisyo sa legal, serbisyong medical, tagwa na pala sila mga member ng mga abogado sa doktor na nagkatao ning libreng serbisyo sa mga indigent na mga pamilya adik di sa Laucan Ciudad ng Naga. Okay, yan. Last salvo, sabi niya, huring raksada sa maabot na Lunes, sa 28, alagunya na pagkaaga, ultimo nindang sa Badisting Barangay, ultimong tulong barangay na lang sa indang tatawan, papakarakano ng mga mapiling siya sa mga aki, and matauman ng mga regalo pa sa mga kanya-kanyang pamilya sa nagdudumanan na mga barangay. Okay, Dave, ito yung dagdag informasyon para sa 97.5 Bangon OK FM. Ang balita ko yung Tabi Dave, dala man sa Indokan na tabikan na Rice Coffee, 14-1+1, Inimansil de la Cruz sa Radyong Balansyado. Bangon Banwan Report. Salamat dahil pabutan taning pag-umaw. Siri man pasalamat ang grupo ni Mr. Lito Miranda. Ining Just Love, siguro hulikan pagtubod na Christmas niya i-sharing. Yan. Ang Christmas niya, yung panahon na dapat manao. Si Igwang Pantao naman sa Mayong-Mayo. At saka ining pagtubod na it's better to give niya than to receive. Mas maugmang yan nagtatao, kitsa ka nag-receive. Pero para sa kuya, pareho man yan. Ugmahong ka mga pag nakaka-receive ka. Oh. Pag nagtatao ka man, ugmahong ka man. Ay takon na nugmasa naman si nagtatao. Ay paano man pala si happiness kan si nag-receive. Kaya sa hiling ko, pareho man yan. Dawa mayong-mayo na narigaluhan mo, nag-iisip man niya na magtao man sa kataid niya o sa barkada niya. Regaluhan ko man doon si pwede ning dawa ano na lang. Kaya ang Christmas na pagbibigayan na saka may mga nagsasabi man na ang Christmas niya pang-aki lang. Akan mga aki kita, nagtutubod kita na pag nagturog kita na nagbitay ng medyas, pagkaga may regalo, ay
turubod kita. Pag sinasabihan kitang, oy, di kayo mapartubo dyan, takalukuan niya na, anggot. Anggot kita ta, ang pagtubod ta nga ni, iyon na yan, na pag kita nagturog, pag mantaning amay, igwang ng regalo, si Midyas na sa tuyang binitay. Bangon Banwan Report. Igwang na kitang 6 na minuto, pasado alas 8 na kaga, mahanap buhay muna pa lang kita. At yan po, balik sa Riding in Tandem, standby lang. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Despite po kang mga crisis na pinagdaanan ta, COVID-19, bagyo, earthquake, gusto ko pong i-greet ang gabos na mga Irigenyos ng Merry Christmas and a Happy New Year. Daita lang po malingawan itong mga preventive measures, protocols, magsunod po kita. Tayaon pa man po itong pandemya ta. Magkasararo lang po kita, magmahalan kita. And again, Merry Christmas to everyone. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya sa araw ni Jesus ngayong Pasko. Magmahalan tayo, masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ng sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1+1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1+1. My dear UNCians, our light must shine brightest in these dark days. The true test of our fortitude is how we rise up to build and redeem our hopes in what the future holds. UNC is igniting the spark of hope to rekindle the joy that only Jesus brings. Let us join hands and seize the true spirit of Christmas, Jesus, the center of the celebration and the reason for the season. UNC is delighted to join our sister schools in the Ayala Yuchenko Group in igniting a spark of hope. Sa tahaw kan mga uminaging bagyo, an mga kaulangan darakan pandemya, anuman na klase ng kagabatan sa buhay, yaon sinda pirmi, padagos ang pagpadangat sa tuya, sa pagtaunin ayuda para sa liwat na pagbangon kan mga uragon. Sa ngaran ni Congressman Elizalde Esco asin Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., ang bilog na Ako Bicol Party List, nagpapaabot nin sarong maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika Ako Bicol. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Sa tahaw kan labi-labing kasakitan, sarabay tananggad ining lalampasan sa pag-arang sa Diyos na kagurangnan, sa gobyernong tultol ang padalagan, asin sa satuyang pagtatarabangan. Ngapit, mantang ginigirumdumta ang pagkamundag ni Jesucristo sa kinaban, magdanay man lugod ang pagkamoot, paglaom, asin katuninungan sa satuyang mga puso.
Maugmang kapaskuhan sa gabos. Maging magayagaya, mauswag, asin matuninong manlugod an sa tong bagong taon. Inipoan sa inyong lingkod, Gabi Bordado, representante kang Tercer Distrito kan Camarines Sur. Diyos mabalos po. Basado sa Republic Act 10661, ang bulan na Nobyembre iyon na ang bulan kang mga kaakian. Ini po si Konsihal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni De Asis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod, nagiimbitar na magkairibanan po kita sa pagselebrar kang bulan kang mga kaakian asin pag-asigurar kan sa indang mga kamugtakan. Ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, katuwang ang mga BCPC sa Lambang Barangay, ang nanginginotan sa mga aktibidades na madadalan via online. Kaya sa tuya pong ilike ang NCCWPC FB page tadigdi madadalan ang mga aktibidad. Kinakaipuhan ta po ang satuyang paggiya asin pagantabay sa satong mga kaakian lalo na ngunyan sa panahon ng pandemya asin kalamidad. Ini po giraray si Konsihal Elmer Baldimoro nagpapaabot na digdi sa satong maugmang lugar prioridad ang pag-ataman sa mga kaakian. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Have a delicious Christmas with Ladies' Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap, creamy mayo sarap. Mag-Ladies' Choice macaroni salad na. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Asin David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Padagos kang katuwayang programa. Madalion sa na mag-agyan na oras. So, 16 minutos na. Pasado alas 8 ng aga. Abot lang itang 8:30.
Nasa linya ko niyan si Ernie and Love is Blind. Hello, Love is Blind. Good morning. Good morning, Ernie. Hi, si Ernie. Dahil lugod si Ernie naglaog. Hello, Ernie. Good morning. Magapod ka na lang, Girara Ernie, nawaraan na sa imong linya, palibasa na standby. Sa naghanap buhay kita siguro na uyam ka mamamantinir. Kaya naghalat-halat na maglaog kita sa aire. Kung nagkantabay si Ernie o kung naman si Carlo, makapunta lang kamuta. Madali na po sa tuyang oras. Pag 8:30 sa tuyang hook up, duman sa LW para sa programa ka na isindi. O ipapunta pala ng good morning si mga naka-tune in sa paagi ng Facebook Live. Siguro ning Converge, medyo nauyam na ka na reklamo ka na publiko, ay kasud mabaga, kung kasorin dahil ako nag-igot ka, papalop ka ning signal ka na cable, ay nag-abot na. Malinaw ang cable ngo niyan. Kaya kita malinaw na naantabayanan sa cable. Ang sa tuyang programa, lalo na po ang sa tuyang gift-giving activity, whole year round ini. Ano mapa-contest pa kita ko niyan? Kununta mo na nasa linya. Bangon Banwan Report! Si Carlo Ballosa. Hello, Carlo. Good morning. Sir Dave, Ma'am Oliva, sa mga parantabay, good morning po. Malibot-libot na magkaga sa Gabos. Sir Dave, digdi sa Banawag lang po ka ma-resort kang Sodma. Tulong magkasunod na aksidente sa tinampo ang nairistro. Ang saro, harangin ligi sa harami. And sundan ini kang duwang aksidente, saro sa La Purisima and saro sa sentro kang barangay ini. Sir Dave, Gabos, sabi ka nga mga nakahiling and investigation kan mga otoridad. Gabos na sararo pang influensya di agad pa taranta. Ano yan? Anas na kamotorsiklo? Yes, Sir Dave. Gabos po na kamotorsiklo and anas sa payo ang tama. May mga helmet. May mga helmet ng kuta na alagad naka-suksok sa siko. Nagkampante na pagunagayod buwelo ang tinampukan Sudma. May masabat na remanaso sa tinampo. Ano yan? Irrido nagkagardan? Si Sir Dave, si nakuatang updating na pagkagalang sa pari kang hepe di patura sa mga kampo PNP. Si Sir 50-50. Itong na-accidente digdiyo sa may portion kan La Purisima o kampo. Ayon dyan sa may kurbadang portion kang La Purisima, dyan nangyari sa aksidente. And ang sabi, may tigili kayan na namabal yung ayam. Talagad, nawalan kontrol sa Manibela. And ikaw nakapag-istorya duman sa investigador, halinis ko duman sa pinaghalian kayong biktima, na talagang aga pa lang puwerte na si Irmam Ineng. Nagbuli ini mga pasado alas 5 ng pagkahapon, nagagawan dito lang masing liwanag, and di man nangyari ining aksidente. Hindi man nangyari sa may harigang sa mga residensya, sumunalpok kami sa nakaparadang tricycle, legal na sisa ng motorsiklo. And siguro din nakayanan si sumunibela niya, si paspas ang dalaga niya, dahil nahandila na maray, and sumunalpok sa likod ng tricycle, and nagritong sa tinampo. Mala ito so mga may aragat na mga taga-NDRI mo kampo, nagkasiribot, may nagluwas sa dugo, sa talinga, and misis sa iyang nguso. Pero iniyo, sa nakuatang initial informasyon, taga Sagrada Pili, and haling himaaw, mapasiring grade sa sentro kampo. And diwalas na sinulpok ang sa motorsiklo, sa likod ng tricycle na kaprada, hindi sa may tuong portion kung pasiring ka sa partiderya. And ini man nangyari pagkabanggi, kusubanggi sa sentro kan sa barangay, Buratman, may nasaging aki, and duman naman sa nag-sirko, na datogan nga sa motor, and sa tayo man ang tama.
Siguro kang na, siguro mo sa nakaulit ng mga barangay tanod din nagtagapuan sa banggi. So sabi ni Police Captain Bernardo Pinheiro, zero incident man kuta na ang Banwaan, so firecrackers, indiscriminate firing, and so on pa man incident. Alagad si mga nangyari ang sudma, por dahil naman sa kapabayaan nila. Dahil hindi nagtarang kadikit, dawa lang kumbaga pagpauli ko na. Nagkampante ng mga kabutuyo silang residensya, tapos pa sa mga padalagan, and di mo nakasabat ng aksidente. So generalmente, Sir Dave, yun yung sa nangyari yung incident sa Banwaan kan po Kamar-Rizal. Sa Banwaan kan pili, sa pagpapot naman sa mga otoridad, man ang incident nangyari, and pinaglaw maninda sa maabot na bagong taon, mayroong may rehistrong mga naputukan or ano pa man na mga insidenteng pwedeng i-carry doon mga individual dito sa Banwaan ng kampo. And tuloy-tuloy mo lang sa ilang pa-drum-drum sa mga residentes na maglikay o itong may mga Christmas rate pa kayo niyan napaarlaad pa. Si pag-drum mga DSP, dito para paagahan ang sendang Christmas rate ang aming maidotar ng kasulo. Siring man sa mga nag-iirinom, kumbaga magkuro-control lang una yung mga sinangyari ang sudma. Nagka-accident sa motor. Mas maring nga kung magkukumit na sana kung mauli. Dahil baling may makalampas sa sinong residensya dahil lang magka-accidente. Si mga halat sa imong harong, naghuna na makapuli ka, alaga dito pala ang pupulan ng hospital. So, yun na muna Sir Dave, sa kuyang sa informasyon, yun na malipot-lipot na pagkagan sa mga barangay. Halip pa lang ito sa Banwaan sa Sinong Kampong Kamar-Rizal, sa Philippine National Police. And pasiri pa, butot naman sana sa Senao Station si Police Captain Bernardo Pinheiro. Baka makaulit at siya na po. So Dave, sa kuyang sa informasyon, ang baretang yan, hatog sa kuya kang Rice 3-1 Kojitsu, para sa 97.5 OK FM. Hindi po si Cardo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat Carlo Baldosa. Iguan na lang kita ng 5 minutos bago magpaaram. Digdi sa programa nga Riding in Tandem and koneksyon kay baretang nga natuloan nagka-aksidente sa motorsiklo dyan sa Banwaning Ocampo Kasudma. May mga nagmumotorsiklo kayang kumpiyansadong maray arog subago. Mother di klumpa, lunod ako ng trimobile. Ano man doon niya ako ng motorsiklo ng single na baguhon? Abanluya kan dalagan, dahil overtikan kan trimobile, ay kan overtikan mina, ay nagkukuyang palan, nagtitext, doon sa cellphone na katardakulan, luya-luya sa na ang pag-text. Dahil bagay niya ako, pumundo muna, dangan mag-text. Para text ka nagdadalaga ng sa imong motorsiklo, at saka bigla may nagbalyong aya, may nagbalyong taho. Talagang delikado sa mga nagmumotor, dahil kayo pagkakumpiyansado. Bangon Banwan Report! Nasa linya si Ernie, Love is Blind. Kami na Love is Blind. Ay, good morning sabi. Good morning sa mga nakikihinan nyo. Good morning sa mga amigo ta. Sa Banwaan okay man yung code name mong Love is Blind. Ay, garo kita 17 anyo son. Oo. Okay ka man ha? Oo. Kaya magpunyo niyan, tatawagin ka ng si Love is Blind. Pero nakita kayo ng Playboy. Garo pati kinikilig ka kan Love is Blind Pili nga ni 17 years old. Pero itong perminisi simbang gabi. Sa Pamplona, may sarong COVID patient. Sa Sipukot, positive naman sa ESF ang ESF Sipukot. Taigwa ng kaso igdi, duman sa South Villa sa Sipukot, na discover ni kan 18, nagluwas ang result. Ano man yan, iisip din ta, yaong pagiraray at tama naman nga ning uring. Ayo, yaong digdigan mga farm sa Sipukot, kaya matakot-takot ni. Paglaog magdi sa may Sipukot Pasiring Norte, yaong nagdandara ko lang farm, mga pigiri. Ang saro diging pigiri, nag-positive. Kanapit sa Bidetes, nagluwas ang result na positive siya. Kaya nagpuo naman ang kampanya duman sa 1 kilometer na
pwedeng tirahon naman ng mga urig. Yan ang resulta hindi nangyayari sa Pilyasar. May kampanya na Indyos Ipukot na ligayan ang sinabitang ininghelang tigmiting na ang mga kapitan na dapat makaiwas na nakalaog na sa ng Duarte ang sinabitang hilang na ESF na pigagargantiya ESF free. Pero kunyan, iguan na ning ESF igdi sa banwaan kan si Pukot kaya araharanit magkarakatig diyo sa karne. Kunyan na Pasko. Pero okay lang dahil ang pahayag ni Mayor Tomas Pucago sa iyang tigpaluwas na mensahe na iman peligrosong kakanon ang karne na may ESF, ligtas man sa salud kan taho, alagad carrier na sinda, kay ang patanit dapat ingatan mananggad ang sinambit ng iningihelang dahil maglakop sa ibang farm. Sa Darakulaan farm, hindi sa may part kan si Pukot, urog na hindi sa may Bilyasar na ini. Duman sa mga... Ernie, rapaduha daw yan dayong iyan na nagkulit na. Ano yung tasiging kulit? Yun na. Narapado na. Kaya, yan ang takutig din sa first district, sa second district, yung man lang ng COVID patient sa may Banwaan kan Pamplona, San Isidro, 51 years old na may edad na, alagad na sa kwarantina, pero haadit ang mga katarait, ninulit yun yan sa huring nag-positive, ngunya na Pasko. Paskong gayon din nag-positive pati, ang pasyente. Pigdara na sa quarantine center, tapos titrace na itong mga nakasalamuha na mga taga igdi sa Banwaan kan Pamplona, Camarines Sur. Yan tayo sa tuyong report. Ini po, Sir De Marfil. Salamat, Ernie. Oy, bago kita magapara, mapakontes kita ng Nutsibuena package, ano? At ang aning mag-enjoy ka mo ka na Nutsibuena. Simple yun sa nanapot, ano? Ay halata, lagan tamo na ning background, tanganing kamo makapag-preparar. Yan, palabanan sa tuyang Nutsibuena package, anapot, simple yun sa nang maray. Anapod ka na grupo ni Mr. Lito Miranda, na halos inubusan na barangay Sanagang tawan ng regalo, urog na ang mga kakian. Yan na, may apod bagang grupo ninda na naglilibot sa mga barangay Kanaga para pakonsiluhan ang mga aki, urog na po si mga aki na pobriyan, mag-apod na lang kamo. Kung ready na kamo, anapod, apod ka na grupo ni Lito Miranda. Na sigang taon ng regalo sa mga kakian. Pag 8:30, sinyasan mo lang ko, bus, atan, kung ready na sa tuyang kaibahan naman sa ibong na estasyon para sa hook up ka na programang SND. O yan, may apod ka. Hello, good morning. Hello po, good morning. Isay po ning kaulay ko. Carlito po. Lito, Carlito. Regis po. Ano po? Just Love po. Aday ang pangaran mo muna? Ay, Carlito po. Carlito. Praji. Po. O yan, taga saan ka, Carlito? Garaw po. Taga? Garaw po. Magaraw, saan sa Magaraw? San Isidro po. O yan, anong simbag mo? Just Love. O yan, thank you. Nakuha mo ng tamang simbag. I-claim mo na lang sa imong Nutsibuena package sa rigdi sa OKFM. Salamat po, Dave. Yan, congratulations and advance Happy New Year sa satuyang mga partabay. Busatan, ready na? Ang satuyang kaibahan na duman sa ibong na istasyon para sa satuyang pag-hook up. O day bali, hanap buhay muna kita. Inabot na po kita ng oras para magpaaram sa programa. Salamat lang ka na sa inyong pagantabay. Pag-aldaw na Sabado, abot lang kitang alas 8:30. Salamat po kan sa inyong paginanyog. Nagraragugno, magkaangkas, riding in tandem,
naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw, kansalak, asin,